Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 24 tarík Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Eid Mubarak beggúnore, Rohingya thaimodor ziba cif asé híbaye beggúnore Eid Mubarak diyé. Ar añárar torfóttu, hás gorí añár torfóttu beggúnore Eid Mubarak. Deri óiye en hoódde óile añára kessú perecanir mazé táikki, kessú eneri duniyait perecan. Allaye beggúnore sahal gorouk, amin. Rohingya thaimodor ziba cif asé, íbaye ónora beggúnore amire Eid Mubarak diyé. Sair fañs dóilla goríyore, Rohingya maa boinaindore, Rohingya fouji ókkolore, zará beci duk far, tuáñra Rohingya foujor mazé asó de, hítarar aila ókkolore, family ókkolore. Ar ze zeçé zeçé ze kunot asé Rohingya ókkol, hítara beggúnore ónorare salam pec goijjé, ónorallai salamotilla dua goijjé. Fúno. Na? Ónora fúinno de óibo, yiánore السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja 22 tarík, 4 mac, 2023. Añí Abu Ammar Jununi, añár fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi. Aijja uggwá azim din, zibá niki Eid ul Fitr ul Mubarak. Añár torfóttu añí añár fura koumore Eid ul Mubarakbad dir. Ar Allah subhanahu wa taala ttú acá ummid gorír de, duniyar ze ze kun kunor mazé añár koum asé, ítarare salamotir sáte rakíbo, ar nizor rahmotor sayar tole rakíyore ítarar perecanire asan gorí dibo buli. Yar bade añí Bangladecor rifuji kemor halotor mazé kessú hotá hoiyum, zeçé niki zalem ókkolor golba óiye, zalem ókkole sokkáçiyore mozlum Rohingyare zulum gorer. Sobse foila añí añár Arkan Rohingya Salvation Armyr jowan ókkolore salam pec gorír, zetará niki zalem ókkolor mukabelar mazé sina kúliyore, thamiyore, tíyaye ar mukabela gorer. Yar bade añí Sirif e foijjonto Rohingya koumor zedún tolere goijjé de affúa ókkol guzori giyói. Endilla Kuran hádisor sáñte, dinor sáñte, Ide Kurbane onoralla uggwá salam pec goijjé de no táibo. Bol aijjó foijjonto cíki no fare, aijja 4 bosór, 5 bosór foijjonto, Rohingya thaimodor ARSA r maincé, Chief Minister ziba asé, íbaye, se de asé onorare engori cíkadde. Onora tolere goríbar somot ze Allare, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor torikare házir nazir goríyore tolere goró, héçe din rakó, en cis iba, soya. E foijjonto onorare honó uggwá cife de asé, amire onora foijjonto salam foóñsaiye de rekódot nai di. Furana ekkán tuaisó yíanot dá nai. Ekkán furan, 60 bosór, 70 bosór koume tolere gorédde, héçe bútore, añár koumore, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Rohingya koumor, ar de asé armyr cif ókkol, nojuwan ókkolore, añí salam pec gorír en hoiyé de, aij foijjonto nai di, nai di, nai di. Kúci ó na. Allaye, otókkonor mazé tuáñrattú kamel sorkar no de, tálla hókkor fúañti beyók ó táke, damic ó táke. Kissú damic ókkole zodi onoráre zalaiye furaiye de óile yó, decór uzu tuaijju rakó na. Dec híkka zaiyóre haçahaçi maramari dóradóri diyó na, dec azad óile. Accá, ene. Ehón yalota cúru goijjé de óile, ín óilde tobahir alamot óibo de. Lekin gorédde hone, yían kiyal goró. No? Ar e foijjonto honikiyé salam pec goijjé de héndilla ó nai, honikiyé de asé salametilla dua goijjé de héndilla ó nai. Rekod honó uggwá maincé di feçai no fare. Aij foijjonto, ehóno tuwai di faribó, sai, do sai. Asé né só? Aró fúno. Ókkolor mukabelar mazé cóhid óiye de taráre salam pec gorír. Kene? Yar fore zaiyóre fúno. Añí ó sáti ókkolore cúkuriya ada gorír, ze tará niki zulumor kélaf tíyaiyé, ar tíyaiyé de yar mazé ítararé dóriyoré ziyólot dháille ar ziyólor mazé zulum ókkol gorér. Yá bade añí añár Ruáingga koumor maa bóinaindór cúkuriya ada gorír, endilla murubbi ókkolor cúkuriya ada gorír. Hon hotálla buli hoilé añár koume ehón siní faijjé zalem ókkol honnín ar Arkánor decólla, Ruáingga koumor dec Arkánolla mehénnot gorédde íin honnín. Yá bade añí kemor mazé ehón ze zulum ín cúru óiye, ibáre tarikor bodtorin zulum buli hoóir. Kiyólla buli hoilé uggúa mozlum koum honókkan decór mazé zodi sahara loiyé de óile, rifuji óiyore, toi e decór goborment óiti ar dhoilla bodhoilla dipart ókkol óiti koum íbaré meherbani goré de, koum íbar duk dorodor mazé aiyé de, koum íbaré cánti de de. Lekin ehón dehá zadde zibá niki fulicor dipart asé, ibá óiti ar kessú ejensi ókkol óiti mili zuliyore sur dhaháitor fúañti ze mozlum Ruáinggar uore zulum cúru goijjé, ibá tarikor bodtorin zulum. Hotálla añí Bangladecor Fúno, tarikor bodtorin zulum hoódde. Onorá duk foódde kemor mazé onoráre zulum kur ókkole zulum gorédde. Ítara gorédde yián sóiyi en hoiyóre zulum gorédde. Duniyar mazé Islamor dórmo sobse boro, Islam bade ar zeduggún niki manúic ókkol asé, hítara yó gura gura din ókkol asé de, ítarat boitte ítarar din eriya, Buddó din, oinno din ókkol asé de. Ín bekkúne yó ki táre, añárar dórmo boro héen táre. Hítarar dórmoré ítara boro buli táre, lekin dórmo íbar mazé Murungor dórmo manúic noza. Kiyá? Murung udda ebbar óiyoré, keset loi loiyoré, dórmo tuwai tuwai lamar lammil gái Bormar mazé. Mane, te héndilla hom hom dórmo ola híinoré maincé biccác nogoré de kiyólla híin dórmo sóiyi no. Sobse te Allah banaiyé de Islamor dórmo dhoóñr de, Islamor mazé beci manúic. Yá yó, yián kéyal goitto hoóidde cis, gura gura part ókkol asé. Hítara gín ítara sóiyi buliyóre buzér, lekin tará gorédde yián sóiyi buliyóre buzér. Mogor endilla no ya, tuáñra koum thíyalla báippe de héen no, báfito buliyóre ekkán rekod aito. Ó, kemot asó de, manúic ókkol tuáñra duk foódde, tuáñra duk foódde ínolla añára ki goríyum? Eéngorí zulúm gorédde, honókiye ekkán zulúmor hélaf abas notulédde. Kiyá? Híba sóiyi óito, hítara zodi sóiyi óito, zulúmor hélaf abas tulíto. Lekin tará nize zulúm gorédde óile abas haré loi tulíbo? Buzá foribó de ki, hítara nize yé zulúm gorédde óile abas haré loi tulíbo yían hoó. Dekó de noni. Ítara nize zulúm gorédde yían sobut. Zará eçe aró asé. Nam dóri nohoóir, hár nam dóri hone hoibó? Ehón hoi fari, zorurot no de yían. Allah hedayot gorók bas, yían hoi di. Zalemoré Allaye otókkon foijjonto de. Akérottú yar age ebbar hoóilam, zedún furan furikká asé, furikká híine ki gorédde? Ó lama ali hodom wagaira wagaira, ikká uikká, caboddiya, uçí. E dase gozinga mozinga, eçe bútore goli bac kaçedde, gas kaçedde, meçi kuredde. Hítara maincóre dekíle ki hoó, hoói faróni? Oinno oinno ehón Ruáingga fóuj ókkol asé de, ítara dekíle ki hoó, ó fóuji ókkol, tuáñra kettó zodde hoda añára Arkan azad goríbolla háñçidde, biridde, duk din olla azad dibolla, añára nize yó azad óibolla. Hoddin anik fóuti duñribi, manúic maribi, dóribi, en goríbi, on goríbi, ikká tikká goríbi né? Yar baade femili wale ikká bútore mikká hono mikká góli ba mura uzu bac kaçibi edde gas kaçibi de. Kiyá? Neta Amerika zaiboi, London zaiboi. Fuain sain loi sir ói zaiboi, fucá eçe foribó de tuáñra eçe no foribó, zan zaile tuáñra za, duk faile tuáñra for. Akérote tará mobailor lombor gán bodole dile motto tuáñra hái loi no fari, mura bútore gorí bac kaçiba, gas kaçiba, eçe tuáñti tuáñti uggúa boya goríba, meçi kuriba de añárar dóil. Añára yó héndilla buijjílam de. Yá, yá, zará zulúm ókkol gorór, tuáñra to hoóni aró hono gorá bar hono zobanir thálaye goró diri entezar goró na, fol óde óde aibó, lekin meçi kura goi foribó de, óre zaiyóre bac kaça goi foribó de, lama ali hodong gozinga mozinga ikká guliyóre. Hétolla Ruáingga thaimodor zibá niki amir asé dhoóñr, híbaye onorar hañsé salam dora dora kisim kisim loiyóre pec goijjé. Onora yíanoré mehsús goró, aij foijjonto honó uggúa amire éilla Kuran hádis loiyóre tofsiró no goré, ar éilla Kuran hádis loiyóre de asé onora foijjonto kissú no foóñsaiyó paigam, yían fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Toi e decór government óiti, ar dhoilla bodhoilla depart ókkol óiti, koum ibare meherbani gore de, koum ibar duk dorodor maze aiye de, koum ibare cánti de de. Lekin ehón dehá zadde, ziba niki fulicor depart asé, iba óiti ar kessú agency ókkol óiti mili zuli ore sur daháitor fúañti ze mozlum Rohingyar uore zulum cúru goijjé, iba tarikor bodtarin zulum. Ótolla añí Bangladecor government ore hoiyum, tuáñra toratori nozor diyore zetará zulum gorer, zulum gorar maze zetará camil asé, itarare dóro, itarare tiya goró. Yar baade añí zetará niki Rohingya mozlum koumor zulum gorór, tuáñrare hoiyum, tuáñra ziba niki sók bon goríyore mozlum maa boinaindor zulum gorór, gór gór goliyore maa boinaindor golattí, hanottí cúna ókkol nizor goi, aró tiya foicá ze kessú asé, iín hári hári loi loi zor goi. Yián tuáñra fouran bon goró, zulum ibá zodi tuáñra jari raikko de óile, tuáñra tuáñrar anjam to foóñsiba goi. Tuáñra honódin tuáñra kamiyab no óiba, incáallah. Ar yián tuáñrare hoitó sai, tuáñrattú adawoti asé de óile, ducmoni asé de óile, ARSA loi asé de. Tuáñra ARSAr zoman ókkol loiyore, tuáñrattú ze kessú hásil gora fore yián. ARSA zulum gorédde ítara. Hódar kosóm, communist uddá no goré. Hanottú hanor hamful kúai no loi za siri loi giyé de. Communist uddá no goré. Aijja uggúa dekílam de matár mala kúai félaiye. Uggúa haçi féler, uggúa mari féler, uggúa guli guri féler, hodin hábi. Incáallah, hailla fóru, 10 din baade tuiyó kañdibi tor bualla. Tor ziyólla tuiyó kañdibi, tor bualla tuiyó kañdibi. Kiyá? Duniyai yián goddar ókkol beci uiththíl, tui goddar bonile Ferawunor ettór goddar boni faribi. Goddar bonile Saddator ettór goddar boni no faribi. Tui goddar bonile aró doñr doñr goddar ókkol ziín guzori giyói, héttor goddar honódin boni no faribi. Étella Allaye beggúnore toufik douk buzíbolla, sóiyi din modin solíbolla. Allaye kobul gorouk. Idor mubarek dinor maze onora foijjonto zibáye paigam foóñsaiye, yiánore follow goró. Incáallah, azadir uzu kiyal goró, gunda de táibo fóñti. Mane, gundaye gundagiri eri no dibo, híyanore dakottú rakí tuáñrattú wangara uri de. Uggúa maincóttu kuriyan tension bordac gorí fare, muckil nái. Ibá yián loradde no, yián ikká ero, loradde yián. Endilla ibá no loraile hailla ar uggúa loraibo dodi. Ibá ergán ikká ero, tuáñra ikká ham gorat táko. Yián ikká ero, tuáñra ikká ham gorat táko. Kiyá? Tuáñra Allar rastar maze nam diyo de. Cóhid ói zaibo gulla buli óre. Mane, kintu munafek boni óre ikká aiccó de óile, akér duniyai din yián halas. Kiccú maincé hoór, aññí munafek, aññí dejjal, aññí de asé corruption goijjí, aññí goijjí, aññí háiyi, aññí loiyi. Toi añáre ziyán sáza asé yían do, en hoódde, kiccú maincé en hoódde fúno ora. Kiyá? Duniyai hóraf óibo, cómot moloi loiyóre hóraf óibo, en hoódde no, moloi loiyóre duniyai hóraf óibo, ikká zaibo de. Ke moloi, moloi táibo de dojjalor fisé. Toi dojjal moloiye zeén hoó, añára fúnim de, étalla moloiye dojjalor fisé, dojjale zeén hoó, fúnibo. Toi bekkún zam mari ore jahannamot zaibo. Allah taala beggúnore hefazot gorouk, moloire sóiyi óibolla buli ore toufik douk. Amin. Bor biccác nai. Dawotor maze mana de moloire dawot udda no dibolla. Kiyá ite uzan hoibo? Toré udda hóraf gori felaibo. Jamatot zaile, jamaat olattu, jamaat olare amir ókkole mana gori dide ki, moloire dawot no dis, itare dhak mari en hobi diya, hodai, hode, añára hodún yó jamaat así en hobi de, ita aile aile, no aile nai, itare toblig no goris, itare dawot no dis, itare futi no forais. Ettor hotá nai te. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.